Aduh. Dulu. Tu mah si Anggi ah. Cucuak nah. Nah, nah. Gi, bilang Gi. Yo, kamarilah. Apo nan jaleh hari ko? Ndak ado, duduak teh. Makanan lagi, ado tu pukaik lagi. Pukaik ko dari sudah ka bawah tu, tapi tahu buah indak? Lai tahu. Tahu. Di ma tu? Kok sudah sakik batang tahu tu? Itu doh kami ambiak. Tu lagi, kami ambiak se pukaik bawah tu, deh. Jadi, di sini lah kok ni babuah. Caliak samo ka bawah nah, nah. Nah, nah, nah. Tolong ya. Tolong ya. Deh, yang ma pukaik no, Bang Jul? Deh, ndak takana, ni kan namo parak pukaik no. Hei. Ko parak sia, Bang Jul? Aku ndak tahu lah kan parak sia nak, Bang. Ko sia nak ambiak nah, timun. Deh, lah baa deh, Bang, ko. Lah baa deh, Ben. Dia manjamin, ado urang bagak ko.